Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wa Komori, wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Ngazidja, nanyi wananyasi wa Maore, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Message ilo très important, ikao ridjwandza haina mwanadamu ya ipartage. Haina mwanadamu na partage, Wakomori wontsi pia waishiye, nane midji yahatru waishiye, ha ukaya wendji waduwaza ukaya ho mahalani hunu, hunu mahalani rahadja rilawao. Hunu mahalani rahadja rilawao, ridjoka ulawa. Ha ukaya wendji na wendji wakana muo kwawatsi. Wababa wendji, wadzadze wendji, wali mali, watumu mali, wawaha majumba, Mnyezi Mungu hawatamani kwawatsi. Ye duniya itsongo wendji na wendji wadjihadaya, wadiwaza, ya ukaya ngapvo wakana maana, nao kwawatsi apvasa rizambao. Ngapvo wakaya nao kwawatsi apvaha rizambao. Ce qui est pire, c'est quoi ? Inu message ilo très important. Randzao owadzadze waishiye, owababa waishiye, mdodjuwa ya ukaya urenda nayi tsi ndjema. Wa alaikum salam, Mama Naim. Urenda nayi tsi ndjema, wakati kao ngasina shababi yakao yenshi Sudan, yasoma Sudan, yawana hata yapvira wasuli hunu Farantsa. Merci beaucoup, Mama Comblé. Baanda wasuli hunu Farantsa, hadja hadjuwa mwana ikao yazalwa Mayotte. E mwana yazalwa Mayotte uwo, raha redja dja harumwa e sujet, s'il vous plaît, nampartage, hanyu ntsi pia, ha ukaya mi tiramu, mi uwana na mbi zidjiliyo, mi tiramu, mi uwanile mwanamshe Mkomori, mi tiramu, mi uwanilia ye mdzadze Mkomori, mi tiramu, mi uwanilia haina mwanadamu Mkomori yahundrwa ni ajali na mbi. Mi tsi mdjewiri, mi tsi mtabasamu, haina izo niko uwana nde haki yahe mwana Mkomori. Shababi udjo rendwa nayi, wa alaikum salam Nasra. Yapvo tsirendwa nayi. Mwanamshe udjo rendwa nayi, yapvo ngiyo swama matura mwarendwa nayi. Mdzadze udjo rendwa nayi, yapvo ngiyo ma mdzadze atura mwarendwa nayi. Mdzadze udjo urenda mwana nayi, wo nge hama matura muharende mwana he nayi. Ndo mwambia ninyi wadzadze hatru mlo hunu Farantsa. Hanyu ntsi pia, e message nandzo nifanye pvanu. Inu message ngamwandzo ike pvanu ike tarehi, haina mdzadze aréveillé. Nana mazababi wendji, ikao Salut Zaid Mohamed. E message inu ngiyo muhimu, ngamrudi nirépété. Wa alaikum salam Aisha, Aisha. Ngamwandzo haina mwanadamu mdzima harumwa nyi, mpartage message inu, wadzadze waishiye. Ha uka nyi wadzadze hatru, ngamwandzo mleze vie zahanyu, myenshi en paix, mke tranquille, mdjiye msakaje, wandru ikao wadjitoleya 100%, hosomo wana hanyu, pendant des années, ya ufanya haina za ufanya, ili mkentsi, mdje ha upeu, mdje ha dépression, mdje mpihe wadjomba, ili wadje wamenye ndrongoo ikao zafanyishiha ya motro yadjitoleya depuis très longtemps, ikao mbapvi yo nyi wadzadze, kamtsuelewa ya ukaya unu upeu na mwanadamu hufa. Mwana hufa harantsi mdzadze, mdzadze hufa harantsi mwana. Ngamdjo harumwa message, ika ngamombo Mnyezi Mungu haina mdzadze nane wadjomba, mlo hunu Farantsa, mdru yadjo djiremia le fumo. Yaika itsoka ola ndami, hau ndami, hau ndawe udjoka yadje. Mdzadze wa mwana. Yeka itsoka wo capitaine Djimba, respect mon capitaine. Yeka itsoka we mdzadze wa mwana, huzaya mwana, eza hundra shababi we ridjoka uzonesa. Ye mwana aho ndafanywa zo djoka yadje. Yeka itsoka mdjomba wewe. Wewe ndo wafanywa zo bo mdjomba, itsoka ulanda ndo wafanywa zo udjoka yadje. Merci beaucoup, Mama Nadia. Udjoka yadje. Haukaya ngapvo wadjomba wadjihantsi, ika wananyasho hawo kwado waona. Sha wakati wa upeu na fitna wamenye zafanyishiha, zandzo zifanyishihe, yo ndo wakati wakodjibu malahoni. Inu ngaridjao ha namna nyi Wakomori nyontsi pia mwishiye mwelewe yahe shababi eza hundra shababi woyi. Ngapvo nusu ikao kwana upva nafasi kwana ukubali. Haukaya mwanadamu yo udjuwa hende hata Mwanadamu yo udjuwa hende hata hakauha hama inyama na pvo kadjakandza ke inyama. Mwanadamu yo udjuwa hende hata hakauha mwanadamu wa pewu na pvo kadjakandza ke wa pewu. Ye shababi wo, ye shababi yasoma Soudan. Merci beaucoup, Mila Farah. Ye shababi wo hasoma Soudan. Hapviri hata pvala hata hapviro baharini hadja Farantsa. Hadja Farantsa ila 2020. Hadja hadjuwa mwanamshe 2021. E mwanamshe yamdjuwa hazalwa Mayotte. Hadja hadjuwe motro ola na motro, haenshi nde naye. Hende hata e fami wakaudjuwa. Mbaba na mdzadze wakauzidjuwa. Wadaza baada waono ukaya ye shababi woyi. Ye shababi woyi ngwangalie mwana hatru. Ngufanye tout ce qu'il faut à notre fille. Yende hata ika obligé shababi wola hado investisse yo towa. Yo saidiya mdzadze. Sha apvasa rizambao, ye shababi hamenasiwa menace de mort, baanda hatsaha ndola, baanda hademande ndola, hafanywa menace de mort. Eni ba, ndo wadjomba ne fami. Haukaya wamba kwatsutsahe mwanamme ba ye mdjeni yalole mwana hawo. Ye shababi woyi katsi hama mndru, hau ye tsi voyou, hau ye tsi mndru hama ndami. Hauka mndru hama ndami, ndjo affronter. Ndjo henda, waniuwe, Wakomori wadjuwe ka waniuwa. Ndjo henda sur place wale ukaya, wanu wanadamu wa pewu. She motro, nda wala wasoma ze ntsi za kiarabu, wahara. Ce qui est pire, c'est quoi ? Ye shababi katsina tsuka ufanya nana ze hazi ikao, ze hazi yako ufanya, ye mnarali wahahe, ye mdzadze nde uko umrumia, ye mdzadze nde uko umgérer, na pvo kadjamlola. Ze mali zahe pia, ye mdzadze we nde yako ugérer, ye motro wahe nde yako ugérer. Oui, mais Ali Taoufik, président du Festival des Comores. Ngamwambo nyi wadzadze ikao, wendji wahanyu kamtsuelewa ubinadamu, mwelewe ukaya hewe mwanadamu hufa. Mwanadamu hufa. Ye shababi woyi katsina yatsufanya, katsina yatsu investisse, katsina yatsutowa. Hangalie mwana hanyu pendant 2021 jusqu'à maintenant, yo umfanyia, yo umwangalia, yo umnika ina mba hindru, ba hata nyinyi yo udjuwa msaidiani, yende hata apvasa rizambao, mtsaha mndru ikao, mo mdjini, wo ndo mumprépare, mumnike mwana hanyu, zilo ajali shababi woyi ya disparaisse yalawa Marseille, hauka mwamba ngamdjo umuwa nyi wadjomba. Na pvo ye shababi woyi katsina mdjomba mdzima yako mdjuwa harumwa e fami iyo. Ye shababi woyi kadja paro ona mdjomba mdzima harumwa e fami iyo. O upeu nguwo ndahu. O upeu kantsi harumwa mwanadamu ikao watsodjuwa ukaya woyi handze mwana hatru, woyi ha protéger mwana hatru. Ba yende hata mwana hanyu haka mwambia nya ukaya, katsuandza mndru tsotsi ndaye. Est-ce que le point ya udja mtsahe mndru, ye mwanadamu woyi yatsahwa? Yatso uyelewa ya ukaya izo we yafanyiwa ngudjo fanyiwa zo. Djeli kawo ye shababi waye, heze menace yafanyiwa, parce que haparo fanyiwa menace ya ukaya ngwadjo mdjusa muo, ngwadjo mladzize kaseti, ye shababi waye. L'île de Mayotte amdjo ubloquer rantsi cinéma. Ye shababi waye, hamba kana ulala. Heli wamba ngwadjo mdjusa muo, ngudjo onesa ye shababi yandzo yalole, yandzo yanikiwa ye mzade, ngudjo onesa ye shababi hukaya ye ibahe hapvo harumwa mdji. Ikao ze ndrongoo izo wo uzidjuwa. Est-ce que ngamwono ka wo binadamu? Iyo nde pvanu bo wadzadze hatru. Na nanyi wadjomba mwandzao. Mwaswili harumwa masali nanyi gangi. Mpuse shababi uyende hata pvahe yandze yadjuhe. Yatsahe misili yapvehe. Yamonese ukaya nyontsi piya ngamdjo udjirema masahiri nanyi gangi. Mdjusane muo. Yangamize shababi wo ikao ndo mwandzo mumnike mwana hanyu. Hau yadjangamize. Hau mdjangamize. Tapotez, s'il vous plaît, nyi mlo TikTok. Est-ce que izo ndizo mwandzao? Izo ndizo mwonao nyi wadzadze hatru mlo hunu Farantsa? Owana hanyu wahundra wanaume maisilamu. Wawandza, wawandziza. Mtso wa accepter. Sha mwadjuha ha fitna. Mwandzo hari wandru wo mdjini. Hari wandru wo mdjini. Mndru mo mdjini, e mwanadamu wo ikatsuyelewa ya ukaya ngodo yandjiye, yangamize mndru ikao yalatso muluku wahahe, ya investisse ze mali zahahe, yanika, yangaliya mwana, yasaidiya fami. Finalement, apvasa rizamba yo mwana, shababi baada déjà ngena ze possibilités za handza yalole mwanamshe, mdjaya pvo mumuhimiliya ha fami, e mwana hanyu waye, katsuhundra namna ya ushinda ya rapprocher ola mwanamme ikao ndo wakahandzana, ha ukaya nyi wadjomba na nyi fami, mwono ya ukaya avenir yahe mwana hanyu ndo mndru mnika mndru mo mdjini, mwende hata shababi mumpule wandru wambe wamuwe, e shababi yalawe Marseille, apvasa nge ze ndziya za Bretagne ho ngodo mbiyo, ha udjihifadhwi, sha hamba ukaya nizo mfanyao, nizo mwaprépare mfanye, yapvo ngamwendao harumwa masahiri nanyi gangi, mwende mwangamizane, ha ukaya mdzadze wahe mwanamshe humwambiya ya ukaya, na nanyi fami ukaya, ngamna umba nafasi, ngamdjo umwangamiza, ika kadja abandonner mwana hanyu. Pvahe le djindru yakubali yabaliwa yende yanikiwa mzade ikao izo yarende mwanamme we djo mkinisha fanyiwa zo. Hawe mwana hanyu maudu ya réveiller esprit yahahe yarambuka yarendwa nayi. Nyi wadzadze hatru ngamzihaliliyao, ngamzibahariyao. Hewe, kamtsuparisa wanaume masudja. Wadjo subutu wado affronteni. Watso uri ya hufa, hauka unu peu. Djana dje, e mwana hanyu yaka heureuse, yaka contente, yaka handze mndru wahahe, wakahandzana, wakaupvendzana. Tout ce qu'il faut mwanamme yakaumnika, yakaugérer ze ndrongoo zahe zontsi piya. Dernière minute mwadja, mwachanger cap, mwamdunga ha shari, mumenacer menace de mort, mwamba ngamdjo umuwa, ye shababi yadjuha yatrawa, mwende hata mwamba ukaya ngamdjo mdjusa muo, ye shababi yalo prêt amba ukaya ye mwanamme yandzo yalole mzade, hau yadjo kandza yanikwe mzade. Kana umba nafasi, ngudjo monesa, wala ikana umledjeza. Wa alaikum salam le métis. Kana umledjeza. E kana umledjeza namnadje? Ngwadjo henda harumwa ndziya za hwenda warendane nayi. Ye hindri, ngwadjo henda harumwa mafundi. Est-ce que zinu ndizo mwandzao nyi fami zahatru? Pvanu nyinyi wanaume ikao mwaka Komori mwadja hunu. Kamtsundja ankili ya ukaya pvanu mzade we tsidja tsimparisa na mndru. Na nirenge ze précaution, ntsikubali tsidja tsitulwa harumwa piège. Na nirenge ze précaution, ntsikubali tsidja tsiyangamiziwa. Ye mzade we hakana mndru, wakahandzana, wakaupvendzana, hambiye fami yahe ka ngamwandzo mwanamme yanlole. Izidja, idja apvase mzade, hakauha, hokauha, kadja kauha pour rien. Hakauha ha dépression yaheze fami, e wadjomba, ye mdzadze, kwatsumba nafasi, wadungwe shababi, wammenase, wamba ngwadjo umuwa, finalement, ye mwa shababi woyi, katsi tranquille, hewe. Kamkaradhi mu mazababi mwadole wa ukaya badi woyi ye mdzadze woyi hakana mndru. Ne mndru yakade naye hakaunandza, hakaunandziza, hakade naye, katsina ndrongo yatsuka umfanyia, ye djana dje leo dje, ye motro woyi hakauha zabari, ye motro woyi zabari ya dayi hanyo hahe, ye zabari mdzadze yatsosubuti yarongowa, ye zabari mdzadze, izo pia nyi fami, kamtsona ya uka ngammetro mwana hanyu en danger. Moparisa wanaume masudjadja turamu. Wo ngudjo dja toma lahoni hanyu yado filme bâtiment. Hata dahoni yandje ya filme, yambie famille kaya, vous êtes vraiment méchants. Weye nde mwanamshe, weye nde mdzadze, weye nde mbaba, wandru wadjomba, wikao wakantsi ha urenda mndru kadha nayi, kana wona ndziro ho hudja. Hauka ngarandzo wade unu ufe. Kana wona ndziro hudja, ngarandzo wade unu ufe. Kamtsudja hwenda masahiri na nyigangi. Wadjomba wanyu kwa wandru kwado mmonani, wakati kao, nyi uzimiha, sha wakati wa polémique, mwandzo mrende mndru nayi, idi wakati mko uoneha. Ye shababi woyi, katsi djami, haukaya mimi, si c'est moi, ndjadjo rigoler. Hata dahoni ndjo débarquer. Hata dahoni ndjo débarquer, ndjo hudja. Sha owalo malabamba, ndo wanaume waba wa manipuler wao, wadje wanikiwa wazade bahari, wemo mdjini, wemo mdjini, wandru walo malaba. C'est vrai, bo mwanamme wewe, ngodjo ambilwa hata mzade amba ukaya je ntsumwandza. C'est toi que j'aime. Kutsudjuwe shitsahwa hau ngodungo papier. Maudu wapvire 3 mois, 4 mois, 5 mois. Hau ena yaridi ya shelewa hahe. Ndodjo ukaya haka ndene mwanamme uwo. Haka umwandza, haka umwandziza, haka ufanya ze ndrongo zahe zontsi pia. Naye hadjuwa ukaya mwanamme ikao ya souffre, ya pviro barini yadja hunu. Ye mwanamme hazi hahe pia yangalie mwanamshe woyi, yamsoutenir ze ndrongo zontsi pia. Uka uhantsi ukaya, ye idée yo ikaya kangu yo shinde ne mwanamme wo maudu yamvuriza be katsumtsaha. Ne mana be katsumtsaha ndapvo ikao husa hurengwa hupvehwa iho. Pression zihina djana ngazifanyishihao. Re wadjomba, re famille yahe, rahe mwanamshe. Ngwafanyo dépression. Nyinyi kamtso kutsuelewa ya ukaya, woyi djana haka amoureux. Haka handze motro hahe. Waka handzana hambie famille yahe kange prêt. Heni djo kaudjiri zidjiri. Zidjiri. Kamdjaona izo yoka sha wo ngo kubali wewe bahari womo mdjini. Wende wanike, wende wambe ngondo atuba harumwa piège. Oui, e mwanamme nge harumwa taabu. E mwanamme nge harumwa mashaka. Sha maudu mwanamshe wo ngudjo enda ta réveiller. Ye upansu ke mwanamme we si j'étais cet homme. Ndjo bule shuhuli ifanyishihe. Ndjo bule ulole mzade. Wakati wendje nikaze kaba mbwendzi ndo hurombeya. Wakati wendje nifanye tout est possible nihurende nayi. Si c'était moi. Ndjo hantsi umbiziwa naye. Niunike 1 mois. Niunike 2 mois. Niunike 3 mois. Wakati wo nidjipréparé na beka shinu. Mi nde nandisa wa investisse ndjeni ndo shirema. Nifanye tout pour toi hata nihudjuse, nihulatsize cassette. Izo ndizo monao, leo ngo mo ani, kamtsu kutsuona ukana nanyi famille yahe mwanamme woyi. Na mdoliwa ya ukaya, ani urende nayi kazi yontsi. Mdru kadungu papier hata enda djimettre en danger. Ye motro woyi kana ulala, kana usiuha. Il va, ani, ngudjo dipva. Na ikana udipva ukaya ngudjo shinda ya, ba ukanga mwamini ukaya, ye faible. Kana udjimontre. Kana subuti yadja pvanu yarongowa. Kana subuti yadja pvanu ya revendiquer. Sha ngudjo wana combat ya hidzani. Merci beaucoup, Sandra. Ye combat ya hidzani ndayi. Ngudjo wana combat ya hidzani ukaya hamba turamu ntsina ulala. Ntsina usiuha. Ze nvu zahangu ngamdjo zihundra. Nane mwanamme woyi ngandjo mete. Hauka pvanu. Ngwadjenda ukaya hari wapvo harumwa mdji wa masahiri na nyigangi. Yapvo nge prêt aller jusqu'au bout. Hadwaza ke shababi woyi pvahe. O mdji wahahe, wotsi me, ani, wotsi, ani, ukwadufanya mafitsi. O mdji wahahe ukwadufanya mafitsi. O mdji wahahe ngwadjofanya nisa ani. Yeye ngudjo fundjia hani pvanu pva undjia. Yadipve. Yapvo mwana hanyu pvahe ngudjo djuwa ya kazo, ani mwana hanyu ya parse point cassé. Ye mwanamme. Islam ma Islam wa din. Yapvo mwanamme woyi. Ngudjo kana ulala. Oui, c'est ça, Aliani, wandru warendao. Ngwadjuwa wanadamu warendao izo. Ngwadjuwa wanadamu warendao izo. Sha hewe, ye shababi woyi hamba kana ulala. Kana ushinda yarongowe yadjidéfendre. Kana ushinda yabaki Marseille yatsidjudjuwa yaulwawa. Hadjuha hatrawa heze menaces zahanyu. She shababi hamba ukaya, re mwanamme udjo kaulole mzade. Re mzade. Ngapvo hewe mdru atsende hata halola mzade. Handza yaone ibande kaka ibande. Mdru natsende halola mdzadze. Hende hadjihundru hapveshiwa masera na madjini. Ha mali na taabu zindji mwangamiza mdru ikao o muluku wahahe ne maesha yahahe. Mdru natsende halola mdzadze. Hwende hula, hwende uhundru ngawo na mabwade shiwi na djana. Ba Mnyezi Mngu kado humolipva. Kamkaradhi bo wadzadze hatru. Mwado niko wana hanyu hikima na makalima mema. Mwambiye wana hanyu kaya mwana hangu rali t'as amené quelqu'un, un Comorien, qui t'a aimé, qui t'aime, qui fait tout pour toi. Mwandze umwandzize, ya hwandzize. Sha nyi wadzadze, ngamdjiyao dépression, mdrume wandru, mtwe fitna, wadjomba, il faut ruonese. Subhanallah. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Leo mdzadze ngawe na besoin. Pvanu dua mruomba Mnyezi Mungu, Mungu nadjaaliye mwana hangu. Nimtsapvuse, yanitsapvuse. Nihundre ndjema zahe mwana. Sha bo mdjini, do mdjini, do mdjini. Nyi wadjomba, mtsouona ukaya wo upeu, ukaya wakati bo wadjomba. Nusu yahanyu nyi wandru kwa mononi. Sha ngapvo wadjomba rimrambuwao ni ze fikira zahanyu, ne ze niya zahanyu. Ngasi harumwa ntsi ya droit. Sha ngapvo wanadamu ikao wo udjuwa udjituruku. Ngapvo wanadamu ikao wo kwadolewao hufa. Ngapvo wanadamu ikao wo kwa compter. Ça se pourrait mdru fanya ma règlement de compte. Haukaya, shababi hama ndo ngudjo kaya ziwasuli pvanu ho wadjomba he mwanamshe. Ziwasuli pvanu he dépression yahe mdzadze. Ziwasuli pvanu he famille yahe mwanamshe. Sha ha amini ukaya mwanamshe kadjaona, kadjaishiya. Haka umwandza hata ne za mwiso. Katsina umuluku wahahe wende ne mdzadze woyi. Ye mdzadze woyi yaka ugérer carte bancaire yahahe. À ce point mwanamme apvasa katsi Marseille. Hata wa Marseille harantsi la hazi. Ha dépression ukaya ngudjo ulawa. She mwanamme hamba ukaya wapvasa ngari waswili pvo mngudjo. Rende raonesane. Est-ce que izo nizo mwandzao? Famille yahe mwanamme ikao nyontsi piya. Mi kadjurongoa ha wangu. Hamba pvi, si tu veux pas bouger. Sinon ngandjo hubloquer. Ngandjo hubloquer, ok? Eka pvasa nde unidjuwao, je t'ai pas invité dans mon live. Je vais te bloquer, ungodjo bloquer wao. Bahi ngarimwambiyao ninyi wadjomba. Ngarimwambiyao ninyi wadjomba. Bloquer le daba lo bo modérateur, bloquer mdjomba msafarini wu. Va te soigner bo daba la madzi. Koba ike tsamba we daba kudja juste mfanya ta madzi ndjo huwa. Hata we ntsi mbloquer. Ntsi mbloquer na tswenge pvanu. Madjindru hama nda na ndrongo liwandzao. Na pvo mdru yo wabahatisha. Kona sipitali bwa zanyo zahao. Ngamdjo no hamba désolé, ça va, tu rames. Sha kamna hamba mi ndola na hudeya. Adjo na kamlu kadja pvuwa mdru manyontsi piya. Bahi ngarimwambiyao ni bo wadzadze. Hewe, mwanadamu hufa. Mwanadamu hufa. Hewe, wendji na wendji warantsi duniya inu. Wendji na wendji wakaya kwawatsi. Wadzadze wendji wa préparer shuhuli na shuhuli kwadja zihundra na maana. Wadzadze wendji wa préparer shuhuli na shuhuli kwadja wahi walozo wana hawo. Kamrantsi wo upeu nele fitina bo wadzadze hatru. Kamrantsi wo upeu mwadodjuwa kaurenda na ikazi yenshi. Ye shababi woyi apvasa ngudjo kamwonesa nuka ye ko mdji wahanyu nyi ufanya masahiri. Na naye pvahe ngodo mwarema ne risasi. Yapvo djuka twali hando. Ndo wana waili. Nde mwanamme yabilisiwa. Yandzo kartasi. Yakubali yadja tomba harumwa piège. Yatsoona ya ukaya. Bade motro woyi haka pvanu halatsa mali zindji. Bade motro woyi haka pvanu halatsa nvu zindji. Bade mwanamme woyi ha investisse zindji. She mwanamme ngwendo hata waye. Yadjipuse. Yambe ngubaki. Ye mwanamshe ngudjo djuwa yaelewe. Ye mwanamshe ngudjo djuwa yariye wamzaya. Ye mwanamshe ngudjo djuwa yariye mdzadze hahe. Ye mwanamshe ngudjo djuwa yariye e wadjomba. Yakubali. Mais n'oublie pas que ce mec, il peut pas lâcher. Il connaît sa fille. Il peut la récupérer un jour. Tu penses que tu vas rester tranquille dans ta vie, de rester comme ça, de faire du mal à quelqu'un? Ikao wo ndjuwa hanyu, zinu wanda ndizo mwazidunga, pvanu wadjeni wo udjuwa uzifanya. Wanda mdjeni yo udjuwa ufanya bo wadzadze. Wanda izo mdjeni yo udjuwa ufanya bo mdzadze, wanda tsi mpaka nde mo mdjini. Sha mbali ya heni na pvwa tanyi wadzadze ngamwandzo mke ma amoureuse. Ye mdzadze ngwandzo uke amoureuse. Hau ngwandzo mwanamme umwandze. Ngawona mdru umwandza ngondjiyo mwana haho menyele wede hata à point. À ce point. Ndo hamba ngamdjo mdjusa muo. Ye mwanamme waye hamba uke mwanamshe ngu aminu ka katsu, ye faute yako katsi ya ye mzade. Parce que mzade nguramba ukaya nge harumwa entourage ya menace, nge harumwa entourage familial, nge harumwa entourage ya wadjomba, o wadjomba kwatsu mba nafasi, o wadjomba ngwambabaisao, dépression shiwi na djana. Hadjundru ukaya katsundra wakati ya pare mwanamme. Ndizo hakubali ye ndola. Ye mwanamme hakubali we imo mdjini, haduba harumwa piège. Sha hewe. Hewe. He wadzadze hatru. Kamdolole ya uka ye mwana hatru hahundru mwanadamu isilamu. Ye mwana hatru hahundru mwanadamu isilamu. Ye mwanadamu isilamu we ngumwandzo. Katsina tsumfanyia. We ngena ndrongo zindji. Yamonesao. Yamnikao. Yamfanyiao. Mdjuha nyi wadzadze. Hari nganyi na marancune. Ngamwandzo wandru mo mdjini. Mdjuha pression shiwi na djana. Yende hata mwana ani ye mo mdjini ho dahoni ngudjo. Ngunikiwa le daho. Ngudjo dahoni. Mdiwaza ya ukaya, ye shababi woyi, izo ikao yatowa, ya investisse, ya kangale mwana hanyu, kana u lâcher l'affaire. Il a peur parce que il a haroha Marseille. Nge mhara parce que ha quitté Marseille. Nge mhara parce que hatla wakati Marseille. Sha ngaliya quelqu'un comme moi. Vous pensez que mi mdru hama ndami ndjo quitté? Mdru hama ndami ndjo affronter. Je vais venir face à face de filmer, de montrer cette famille qui regarde cette famille-là. Subhanallah. Pour que le monde entier et les Comores warambe ukaya mdzadze woyi ne wadjomba wanu ne famille inu, sha, est-ce que mwana hanyu ngudjo enshi en paix? Est-ce que mwana hanyu ngudjo enshi en paix? Ye bwana we izo ya dhumani ya yafanye. Ngamu amini ukaya mwanamme woyi ye mdrumme yadjoka udja yapvo. Ngudjo shinda yake tranquille harumwa maesha yahahe. Ngudjo shinda yake tranquille harumwa omwenshi wahe ne mwanamshe. Wallahi na Mnyezi Mngu mwanamme wo ngudjo ka harumwa dépression. Parce que shababi we ize nvu zahe ne ze mali zahe kana uzi abandonner. E mwanamme wo ngudjo ka harumwa dépression. Hauka shababi we ngudjo fanya hata ndo mrombeya. E mwanamme ngudjo ka harumwa dépression. Hauka shababi we ikana umba nafasi. Ngari mwambiani bo wadzadze hatru hewe. Wana hanyu wendji warenge magadla. Warenge warabu. Warenge wazungu. Kamdja shinda mwabuwa ze hanyu mwamenya. Leo mwana hanyu harenge mkomori. Mwanadamu isilamu, mswalihina, mdjuha fitna, ngammenyao, ngamtrao msadjadja, mwende hata ngamtsaha wandru mo mdjini, zila zontsi pia, na uhara, na domination, na dépression, ili mwana hanyu yarentsi ye mdru ikao yamwandza, yamwandziza, yamfanya tout ce qu'il faut. Tout ce qu'il faut. Mumnike mdru mo mdjini. Pvahe mdru mo mdjini hadwamba kweli pvanu ngwandziwa. Be mdzadze hamba uka je t'aime. Hadwaza ke mdzadze ola ngukozo ngutabiho. Et je jure, ye mdzadze uwo ngwandzo mdru hahe. Dépression zindji zaho wadjomba. Dépression zindji zaho walo Komori. Dépression zindji zaho wadjomba. Mtsidiwaze ka ngapvo wadjomba. Ngapvo wadzadze ikao 24 sur 24 wa babufu. Bo mwandza shonga, tsina upva nafasi, utsikiri, e mwanadamu ola, ola djau, ola kana fanya tamarongo, ola nge, hadiwaza pvanu hata mwanamme wo mo mdjini wo ngena ila sa copine. Ila sa copine, ila sa copine, mwanamme mo mdjini. Hayini foti ikao yahe mwanamshe she wakantsi de famille, parce que mwanamme we hatsaha ndola mdzadze haharaya, ye famille waharaya depuis longtemps. Wadja wamfanya pression ka ngwadjo umuwa, wamfanya pression ili wamsampanye. Tsoyi hadungwa kati Marseille, e mwanamme ngo ho miseluni, sha hamba ukaya kana ulala, kana usiuha. Woyi ke mwanamme, hauka hewe. Mdru natsende ika ajali handza ya bande yake ka bande. Mdru natsende ika ajali handza yake mnono yake kaka mnono. Mtsidje mdhulumu wandru ko wanadamu ngwadjo croiser les bras. Mtsidje mdhulumu wandru kayi mwanadamu ngutsodjo daza. Kamrantsi bo wadzadze, wakati wana hanyu walo malheureuse, walo na wandru mwa accepter. Mtsidje mdungu mmenye, na migala shihuna djana, na upréparer wandru ili. Ngapvo mdzadze, Yoka hunu Marseille. Haparo nambia uka bo Twila, ntsono unike numéro yahe mwana hangu. Ba mi uhandza ufanye hata umdragi yake wahaho umlole. Sabayi mimi ntsina udjuwa. Mwelewa? Ntsina udjuwa. Hauka ngamina wahangu nimwandzao randzi rilolane. Ha, mi uhandza haku, sababu ngamdjo renge numéro yahaho, ba mi na wandru wararu. Mwelewa, ikao walo ma célibataire, roneka ngwadjo ushinda wamlole, wamrenge. Ula mdzadze hamba ikao wanadamu wa amini, tso amini. E numéro tsinikwa wanadamu wala kwadjashinda hata watsodjeleza, nimba argument, na mi ngamu amini ukaya eka nde makalima, djele makalima. Ndjo shinda. Ula mutru ula yende hata waye, hahundru mwanamme, hamba ngumwandzo, ula mdzadze harudi handja, pvanu bo Twila mwe mwana hangu hende harenge mdru tsona kartasi. Subhanallah. Ula mwana hangu hende harenge mdru tsona kartasi, sabayi, e pvala kudja nambia mi, hudja hunambia ka hudjo djibwa nidrage mwana haho nimlole. Hwamba ati sababu mi ngamina mdru. Tsihunika, hunike numéro, tsinika wandru. Kwadjashinda, hamba la mkomori dja tsina ngwazo nambie, pvanu shiwandzao hindri. Ye mdzadze hari ndra, ntsoka uhambia, elle a fermé sa gueule. Izo nandzo nambe hindri, hewe, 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 hewe. Famiyi yahe mwanamme we namwambe ke mwana hanyu ngondi ya dubar ma piège. Ha famiyi ikao watso udjuwa izo ikao wandzao, e mwana hawo yaparisa mwanamme wa ziyo na madji. Mwanamme yasoma mri ya Mnyezi Mungu wa dini. Wasiya wambambaza ha masahiri na dépression shihu na djana zaho wadjomba na mdzadze. Ye mwanamshe nge gaba gebeya. Hewe, hewe, hewe. Yapvo ngamwambiyoni ukaya nyi famiyi yahe mwanamme, namke madhwamana uke mwana hanyu sho yandzao ngwandzo kartasi. Ye mwanamshe we ika ha accepté, elle a pas le choix, elle est avec dépression. Chaque 3 mois, 6 mois, 4 mois, il va se réveiller de penser son mec. Ngudjo réveiller ya penser chéri wahe. Ngudjo réveiller ya penser we ya prend soin bien d'elle depuis longtemps. She shababi hamba ukaya, kana ushinda yawane nanyi ha ukaya, nyenge blédard katsina kartasi. Kana ushinda ya revendiquer uka nge mharaba katsina kartasi. Sha ngudjo henda, mwende mwapveshiyane risasi. Wendji ngwadjo mlaumu. Wendji ngwadjo mlaumu, sha nge prêt, ili yaonese ya ukaya, mumhimila ha shari. Izo ndizo nandzo nambe, le klamatsi lobo wendza manyo. Nyi nde mwonao ya ukaya ngamcontinuer combat. Namwone ya ukaya bo wadzadze ya ukaya twamaa ya mwana ndo hundra mdrumme ya djumbe ha bangweni ya mwandzi ya mwandzize. Twamaa ya mwana ndo mdrumbe ha bangweni ye mwana umzinise umwandzo wa Komori wadjo kaya mwanangu halolwa hundru mdrumme Isilamu. Mkomori. Sha tsi nde mo mdjini. Yapvo ngarimwambiyaoni. Nyi wandru wa midjini. Mkubali omlonda mabebe. Mdja mnikwa wanawashe ikao walona wandru hau wakana wandru waenshi ndo na wandru wamanisiwa. Mwatulwa harumwa ze piège. Na mdodjuwa ukaya kamna ka uparo bandonewa. Mwanamme hama ndoyi. Ikao yafanya haini za ufanya. Yatowa haini sha utowa. Yangalie mwanamshe woyi. Ya demandé ndola haraziziwa. Ye mwanamshe, elle est tout à 100%, elle a dit à sa famille ukaya non, c'est lui que j'aime. Mwenda hata mwahima nkonyo ndzima. Ye mwanamshe enda hata yatso utu ya, ani yatso andza one mwanamme. C'est pas pour rien. Ye mwanamme ngwambo ukaya, ye mwanamshe ngunandzo. Sha Thuram, wapveshe, s'il vous plaît. Ngamdjo waswili. Oui, ça arrive. Mwanamshe tsi mwanamshe. Mdrumshe ufanywa, yo udjo fanywa dépression. Yo udjo udungwa. No wadjomba no wadzadze. Rali ngiyo sho dahoni. Hamenye wa esprit. Hatulwa uhara. Hende hata haru upvunguze mahaba yahahe. Daye mdru wahahe. Wambalila ze ndziya. Mhantsi ya ukaya. Ye mwanamme wangu djo daza ba kana udaza. Yapvo nyi wanaume wadjomba. Na nanyi famille. Na nanyi famille yahe mwanamme woyi, shababi woyi, udjo ka ulele mwanamshe, namke madhwamana. Haukaya, ye mwanamme ngardjo mwaniliya. Wanawe mwanamme ngardjo mwaniliya. E mwanamshe ngardjo mwaniliya. Ye mdzadze ngardjo mwaniliya. Karidja paro ziya hwanile Mkomori. Kola dja yalitso huwa. Apvasa ngamzonao na ladha. Sha maudu ngamdjo zona na nyongo. Eya hamba ndo, eya hamba Chiram. En tout cas, quelqu'un comme moi, si ça m'arrive, le monde entier va comprendre et vont savoir. Le sujet comme celui-là, si ça m'arrive, les Comores vont comprendre et vont voir que cette famille est maudite. Haukaya wo peu. N'importe quoi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Cet homme, il peut pas lâcher. Parce que hamba ukaya hewa mwamba nyinyi wandru wa masahiri. Je vais aller me préparer. Tsipvo harumwa mdji wa masahiri aussi, subhanallah. Ya wapvasa ye mwana hanyu ngudjo kawenshi harumwa problème. Re mwana mshe, re mwana mme bwana harusi. Le combat continue. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Yarinike mwiso mwema. Rike wanadamu wa udombe Mnyezi Mungu. Ye mwana hangu arenge mdru hindri. Kadjarenga chrétien. E kadjarenga mwanadamu wa peu. E arenge mwanadamu isilamu. Na nimrenge. Na nimbahari. Ye ngudjo shinda nipvehela sali. Ye ngudjo shinda yafanye zifanyiwao. Na nimrenge. Na nimbahari. Sha izo tsi zo mwandzao. Kamdjaona le temps que ce mec il a fait. Mdzadze mwanamshe. Ye mwanamme we hahufanyia zindji. Ye shababi we hahunika zindji. Ye shababi we hahusaidia mendji. Izo pia bo mdzadze mwanamshe huziwono huzienshi, pourquoi à ce point? Warendeha vraiment mwanadamu mwandza roho mbi umuyengao, utswandza umone, mwamuhimila hashar, e shababi yakawe Marseille, yahundra menace de mort, mwamba ngamdjo umuwa hasibabu nde mwana hanyu, mdiwaza ka déjà ngasina maha miraru, yalo ndene mwana hanyu, yamwandza yamwandzizao, yamfanye zilongo zazo ntsi pia, yamnike ye vie yahahe, yamwangalia upia, haina usiku mwana hanyu yamgato, yamfanye tout ce qu'il faut. Ido hamba kapvasa nde mumfanyiao menace de mort, ya uka ika kadjarantsi mwana hanyu ngamdjo mwangamiza, ngamdjo muwa, e shababi hende zahe ngondo yase yahi, ngondo harumwa, ngondo yafanye zifanyiwao, izo eka mwamba mfanya, ngamdjo mdjusa muo, ngondo yafanye pvahe yamoneseni, yaonese mwana hanyu nane mwana mme. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Rudo djuwa ukaya urenda na itsi ndjema. Urenda na itsi ndjema. Hauzia hewe, nyi wadjomba, mdjomba yomba dua. Ye mwana pasi mwanadamu isilamu, yadjo mbeha mabangweni, yafanye shuhuli, zo ndizo mdjomba ko womba dua, ili yafunge shana mbuda. Sha mdjomba katra fitna, ngarandzo wandru mo mdjini, ngarandzo mdru mo mdjini, weyi mdjeni, subhanallah. Wazade wanga walolwa no wandru wadjeni. Watabiha wasufri. Wazade wanga walolwa no wandru midjini. Watabiha wasufri. Sha, e shababi we ntsina udjuwa nimrapproche à beaucoup de choses. Parce que kadja poussé ne famille yahe mwanamshe ili yende. Sha handze mwanamshe wandzana pendant longtemps. Hamfanya tout ce qu'il faut. Écoute mkababa kaufanya ndru hibando. Couple ndayi hunu Farantsa wandru watsuyenshi copain-copine. Couple ndayi waka hunu watsukana mwelewano wakauyenshi n'importe quoi. 99% yaho wa Komori. Owalolana, waudjulana rangu wakana mahadisi. Waudjulana rangu wa mtsugwamba mimi na petite A. Tsimdjuwa depuis 2020. Apvasa zamba 2024, rifanya 2024. Bientôt 2025, 5 ans. Est-ce que je l'ai fait quoi ? Rien que de bonheur. Izo namrenda pia ndjema ndruvu, namwandza, namwandziza, namprotège, hoso mwanadamu wa peu, namdunga a éducation. Na nyandzo. Vous pensez que kamdru gede na mdru ngwa partage, bala mdru ngwafanya uzina? Wotsi nde usila mwandru hibana. Ok, ngandjo hubloquer, ok? Wotsi nde usila mwandru hibana. Sha haina wanadamu waenshi pvwadzima, wadungana, wotsoka, wotso partage wadja walolana. Wotso ishiliana nga wadja walolana. Hata mpaka nde yapvo, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, sha ngarimwambieni ya ukaya, si wasa karina upva mdru nafasi. Owakomori wontsi piya ngwadjo uyelewa ya ukaya woyi harende mwana woyi nayi, hatsimbi woyi mbi, wakati ka woyi hadjitoleya, pvanda maha mindji, djuma ufanya, djuma uprotéger, djuma uéduquer, tsoyi wadja wamvulisa. Mndru hama ndami ntsina ukubali, mndru hama ndami ntsina ukubali. Wanadamu piya ngwadjo udjuwa, warambwe ke mdzadze woyi, ye mbaba woyi, ye wadjomba wanu, ye mzade woyi. Wallahi, s'il vous plaît, c'est pas bien. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Merci beaucoup, Artana. Mnyezi Mungu yahifadhwi shababi woyi, hauka shababi woyi hamba, na muhime mke hashiri, ndeheli mwamshangaza, mwampvambaza Marseille, iho yaliyo ngu préparer zahahe. Na we mwanamshe baike halolwa, sha ngamuamini ya ukaya, kana uye shampe, wale mwaname kana uye shampe, hauka shababi ngudjo récupérer shahahe. Wale mwaname kana uye shampe, en santé, en bonne santé, he menacer mwaname, famille yahe mwana. Shababi hama ndo yalatsa ze nvu ne ze mali. E wadjomba watsuona ya ukaya, woyi nde yandze mwana hatru. Woyi nde ya protéger mwana hatru. Bonjour Raphaël Raissa. Woyi handza a fait tout ce qu'il faut pour notre fille. C'est pas à ce moment qu'on va, ani irdjeli djuhe lima 100% rimdétester rimuyenge. Ritsahe mndru mo mdjini rimnike. Ndizo ye mdjomba msafarini woyi, hakubali ngwendo bahari wola mo mdjini. Bahari mwanamshe déjà ngukubali. Haduwaza ukaya dépression et dépression, yo udjuwa ukase, yo udjuwa umenya. Subhanallah, ça va porte-parole. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema sha. He! He! Wadzadze! Famille yahe mwanamme, na mke mahashiri. Haukaya. Boum. Rikaza yapvo. Combat continue. Est-ce que ye shababi woyi, izo ya investisse, ze mali yatowa, izo yafanya zontsi piya, elle va réagir comment ? En tout cas, hamba je vais réagir. Haukaya, on m'a tout pris. J'ai tout donné. On m'a pris comme un con. Là maintenant, ngamwendo zangu baanda wamba ngwadjo uniuwa. Wansampanya. Wansampanya. Sha ngamwendo ngamdjo redjeyi. Ho redjeyi hindri? Ngaridjo wona ye perdant. Ye perdant ha perdre mwananyi ba mumsampanya. E mwaname ngudjo ka en paix. E mwaname ngudjo ka tranquille dans sa santé. Est-ce que e mwanamshe ye vie ngedjo continuer? Est-ce que kwana uye shisimwa yadje yamrengeya? Haukaya mimi Twiramu ndjo dunge mdjomba wonke djumwa utso mrombeya. Ngamzambo pvanu mimi Twiramu esha hangu, par exemple. Ndjo dunge mdjomba wonike djumwa umromeya, ndjo buliya yalolwa. Ndjeni ndunge nike djumwa umremeya. Ye mndru udjo hudja yamba hanrenge esha hangu. Nalatso wakati wahangu. Namba ngamdjo ka umlola. Reprends notre temps. Jusqu'à maintenant. Wallahi na Mnyezi Mungu. Mimi ngamdjo bula ifanyishihe. She combat yahangu baike ena. Nirenge mzade ndo mrema no monesa. Izo kazino oui, ndjo zifanya s'il s'agit de wahangu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Wala mimi, s'il s'agit de moi. Wallahi, wandru wadjo djuwa usiku yendo ladjo fanyishiha. Wandru wadjo one bwana harusi ukaya ngondo wadjizingamanye. Wandru wadjo ele famille yahe bwana harusi kwa ngondo wadjizingamanye. Haukaya nvu za mwanadamu izo kazende djaba. Hata mpaka de yapvo. Boum, longue vie à vous. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Ngaridjo ndjia harumwa ze live kasarwa silo hazini. Rimoneseni ze menu. Sha hewe wadzadze. Kamkara dhonda hukana baraka ba ngamwandzo mke ma amoureuse. Leo bwana hanyu wahundru wanadamu maisilamu kamwandza. Karikara dhonda hukana baraka. Karikara dhonda hukana baraka. Hata mpaka de yapvo. Boum. Ngarilindao ye journée yahe mariage ya bibi harusi. Mdje mwone le shindo. Le shindo. Ngapvo mwanamshe. Mariage yahe yaka pvanu Magala. Elle a fait semblant que c'est vrai, elle aime ce mec. Ye mariage yahisa, ye mwanamme kadja buluya yakomeya. Sha baanda kadja buliwa sha kadja dungwa. Apvasa rizamba we mwanamme ngo pvondze. Sha hayina pvahanu yalola ngudungwa. Haina pvahanu yalola ngutsongo dungwa. Est-ce que yapvo haulwawa, ihangamiziwa, izo ndeze alhamdu zahe shababi ola, ikao mwinyi mzade, en tout cas mzade haredjeyi emndru wahahe. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Wanadamu ngwadjikaza uka ripvo harumwa mdji ufanya nyigangi, ripvo harumwa mdji si karidjo fanya bêtise. Ishababi hamba hata pvangu mdjini hatru si karilala. Si hwenda hule, là on va faire la guerre, subhanallah. Izo ndizo mwandzao nyi famiyi yahe mwanamshe. Izo ndizo mwandzao nyi famiyi yahe mwanamme. Izo ndizo wandzao bo shababi mwanamme, bahari mwanamshe ngwambo, je t'aime. Subhanallah. Izo ndizo wandzao bahari mwanamshe, apvasa hahudungu, haratsi mwanamme ikao yamwandza pendant longtemps. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, ngaridjo uredjeyi harumwa ze mimbar, e troisième jour ya sujet spécial, ikao leo ngaridjo uredjeyi TikTok, harumwa sujet spécial zahe formule ya, zahe menu ya leo au restaurant, hata mpaka nde yapvo bom. Mnyezi Mungu narihifadhwi, yahifadhwi wadjomba, yahifadhwi ze famiyi zahatru, hauka ngapvo wadjomba wamba ukaya, ngaridjo mwonesa, ngaridjo waonesa, ndasi haunda ye, wadjo, ani, namwangaliye, on va les montrer, on va faire ça, on va ci, c'est ça. Wadiwaza ye conséquence, wadiwaze zidjoka hudja. Vous voyez les conséquences. Yapvo hu, ntsudjuwa pourquoi ntsudjuwa commenter. Ngamwonao mbapvi yo. Ngapvo wadjomba ikao wadiwaza ukaya yadjoka uyenshi nde ne mwana ye mdrumme nde mwana hawo. Wadiwaze ke conséquence idjoka hudja. Iyo kina kaudja tout de suite sha ngedjoka hudja kaze ngozifanyishiha. Sho muhimu hawo waonese ola ukaya kudja mlola, subhanallah. Mnyezi Mungu narengeze zero kwa wanadamu wahandzana. Hata mpaka nde yapvo, boum, longue vie à vous, ngaridjo hudje makati yadjao, ha sujet lo très important. Yaani, iyo nde mardi. E ngaridjo ndjiya e mardi. Ngamina hazi kabula, yapvo ntsu amini. Hata mpaka nde yapvo, ngariziya urende hazini, sha Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, rike wanadamu wahandzana na handzizana, ho handza hi Rabbal Alamin. Merci beaucoup. Boum.